YouTube'da video yapmaya başladıktan sonra fark ettiğim bir şey var. Buraların raconu oyun videosu yapmak. O yüzden ben de bir oyun videosu hazırlamaya karar verdim. Size hayat gibi bir oyundan bahsedeceğim. Şimdiki oyunlarda hikaye çok önemli biliyorsunuz. Benim seçtiğim oyunun da bir hikayesi var ve oldukça eski bir hikaye bu. Yaklaşık 1500 yıl kadar önce bir alimle zalimin karşılaşmasıyla başlıyor. Zalim, tahmin edebileceğiniz gibi bir kral. Hindistan'da yaşıyor ve savaşı çok seviyor. Halkı bu savaşlardan çok çektiği için olsa gerek, barışı çok seven bir alime gidip ondan yardım istiyor. Alim düşünüyor, taşınıyor, en sonunda en cahil, en zalim insanların bile hoşuna gidebilecek şahane bir çözüm buluyor. Bir oyun. In every game in Con, there is always an opponent and there is always a victim. Kralım, siz savaşmayı çok seviyorsunuz, o yüzden ben de size dilediğiniz gibi savaşabileceğiniz bir oyun getirdim. Şu ufak taşlar sizin askerleriniz, piyonlarınız. 2 tane atlı, 2 tane de filli birliğiniz var. 2 tane de kaleniz. Siz tabii ki şahsınız. Yanınızda da yardımcınız, veziriniz var. Artık dilediğiniz kadar savaşabilirsiniz. Toss the dog a bone, find their weakness, give them just a little of what they think they want. Check. Kral Chaturanga adlı bu oyunu pek sevmiş. Alime dile benden ne dilersen demiş. Alimin zalime verdiği cevapsa başlı başına başka bir oyun olmuş. Demiş ki fazla bir şey istemem. Bu oyunun oynandığı tahtanın ilk karesi için 1, ikinci karesi için de 2 tane buğday istiyorum. Her bir karede bir öncekinin 2 misli buğday verseniz bana yeter. Zalim ve epeyce de cahil olan bu kral, kendisi gibi yüce ve kudretli birinden şu kadarcık bir şey istenmesine çok sinirlenmiş ve hesaplayın ve istediğinden bir tane bile fazla bir şey vermeyin demiş. Check. Ve hesaplamışlar. Daha 15. kareye geldiklerinde verilmesi gereken buğday miktarını tartınca 1,5 kiloya denk geldiğini görünce şaşırıp biraz endişelenmeye başlamışlar. Nitekim 25. karede 1,5 ton, 31. karede 92 ton olduğunu hesaplamışlar. Daha 49. kareye gelindiğinde verilmesi gereken buğdayın ağırlığı 24 milyon ton olmuş ki bu şu anda Türkiye'nin yıllık buğday üretiminden fazla. Sonuçta ne Türkiye'nin ne Hindistan'ın 1500 yıldan beri dünyada üretilen tüm buğdayın tamamını bile verseler bu borcu ödeyemeyecekleri ortada. Nasıl mı? Birlikte hesaplayalım isterseniz. Şimdi ilk kareye bir tane koyuyorduk. Buna 2 üzeri 0 diyelim. İkinci kareye bunun 2 katı yani 2 üzeri 1 ve bu şekilde boşlukları doldurmaya devam ediyoruz. 64. kareye geldiğimizde oraya konulması gereken buğday miktarı 2 üzeri 63 olur. Ve bütün bunların toplamını hesaplamak için de bunu tekrar formülize edecek olursak 2 üzeri 64 eksi 1 tane buğdaya ihtiyacımız var demektir ki bu da toplamda 18 kentilyon 446 katrilyon 744 trilyon 73 milyar 709 milyon 551 bin 615 tane buğday anlamına gelir. İnanmayan hesaplasın. Rule 1 of any game or con. You can only get smarter by playing a smarter opponent. Bazen bu alimin getirdiği oyunu mu yoksa verdiği cevabı mı daha çok seviyorum bilemiyorum ama hem oyun hem de cevap büyük bir zeka ürünü. Zaten sonradan adı değişmiş olsa da, kuralları değişmiş olsa da Satranç adlı bu oyunun zeka özelliği hiçbir zaman değişmemiş. Ama zekaya hafızayı da eklemek isteyen Türkler oyunun tahtasını ortadan kaldırıp atların üzerinde körleme satranç oynamaya kalkmışlar. Tamam, tahtayı ortadan kaldırabilirsiniz belki ama rakibinizi ortadan kaldırabilir misiniz? Mesela insan olmayan biriyle satranç oynayabilir misiniz? İster inanın ister inanmayın, izlemekte olduğunuz ve 1809'da oynanan bu oyunda satranç tahtasının bir tarafında oturan kişi Napolyon Bonaparte, diğer tarafta ise bir robot var. Ve satranç oynayan bu robotun adı Türk. Evet, doğru duydunuz. Türk adında bir robot. Sizce bu oyunu kim kazanmıştır dersiniz?
Biraz önce anlattığım alimle zalimin hikayesini hatırlarsanız belki bir ipucu yakalarsınız. Evet, bu robotla Napolyon'un satranç maçında kazanan robot olmuş. Aslında bu tam anlamıyla bir robot değil, otomaton denilen bir makine. Ve adının Türk olduğu da sizi yanıltmasın, çünkü bu makineyi yapan bir Türk değil, Kempelen adında bir Macar. Ama makineye bakınca neden Türk dendiği çok daha rahat anlaşılıyor. O yıllarda Avrupa'da güçlü bir oryantal merakı var. Mesela Mozart mehterden etkilenip Türk marşını bestelemiş. Kempelen de 1770'te böyle bir makine yapmış ve ona Türk adını vermiş. Çok ilgi görünce de Avrupa'da ve daha sonra da Amerika'da bir turneye çıkmışlar bu robotla birlikte ve içlerinde Napolyon gibi ünlülerin olduğu pek çok insanla satranç maçı yapmış bu makine. Çok uzun bir süre kimse bu makinenin nasıl çalıştığını ve aralarında usta oyuncuların da bulunduğu pek çok kişiyi nasıl satrançta alt edebildiğini anlayamamış. Ama sonra bunun bir kandırmaca olduğu ortaya çıkmış. Aslında makinenin içine gizlenen bir kişi onu yönlendiriyormuş. İşte bu makineye, daha doğrusu içindeki kişiye yenilen ünlülerden bir tanesi de Benjamin Franklin. 1779'da yazdığı bir makalede "Hayat satranç gibidir" demişti. Ben bu sözle ilgili yorumumu en sona saklıyorum ama onun yerine, yani hayat satranç gibidir yerine satranç hayat gibidir diyebilirim rahatlıkla. Süresi belli olmayan bir oyun ve bu oyunun ne zaman biteceğini bilemezsiniz. Bazen bir şeyleri elde etmek için başka bir şeyi feda etmek zorunda kalırsınız. Her zaman ilerleyemezsiniz. Bazen geri adım atmak gerekir. Ama her adımınızda düşünmelisiniz. Seçimlerinizi akıllıca yapmalısınız. Stratejik hareket etmelisiniz. Hedefinize ulaşmanın tek bir yolu yoktur. Farklı şeyler deneyebilirsiniz. Yılmadan, usanmadan, sıkılmadan tekrar denemelisiniz. Çünkü hayattaki gibi olasılıklar sonsuzdur. Her taşın kendine göre bir konumu ve önemi vardır. Tıpkı gerçek hayatta hiçbir insanın önemsiz olmaması gibi, satranç tahtasında da hiçbir taş önemsiz değildir. Bir piyonun bile vezir olma potansiyeli vardır. Satranç oyuncusu aynı anda hem besteci hem de müzisyendir. Yaratıcı olmak zorundadır. Yaptığımız her hamlenin bir sonucu vardır ve bu sonuca katlanmak zorundasınızdır. Yani size sorumluluğu öğretir. Bu yönüyle baktığınızda aslında dünyanın belki de en stresli oyunlarından biridir. Ünlü oyuncu Kasparov'un deyimiyle aklın işkencesi. Çünkü konsantrasyon gerektirir bu devirde belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz özellik. Odaklanabilme gücü. The more sophisticated the game, the more sophisticated the opponent. Napolyon bir makineye yenilen ilk ünlü insan olduğunu düşündü uzun bir süre. Bu duyguyu yaşayan bir başka ünlü de Kasparov. İster inanın ister inanmayın, izlemekte olduğunuz ve 1997'de oynanan bu oyunda satranç tahtasının bir tarafında oturan kişi Garry Kasparov. Yani dünya satranç şampiyonu. Diğer tarafta ise bir makine var. Daha doğrusu bir yapay zeka. IBM tarafından geliştirilen Deep Blue. Ve bu oyunu kazanan makine oldu. Bu kez içinde insan olma ihtimali de yok. Mu acaba? Çünkü Kasparov ikinci oyunun bir hamlesinde Deep Blue'ya insanlar tarafından müdahale edilerek yardım edildiğini iddia etti. Çünkü böyle bir durumda bir bilgisayarın başka bir hamle yaparak piyon kazanma eğiliminde olması bekleniyordu ve bu beklenti pek çok satranç otoritesi tarafından da doğrulandı. Fakat IBM bu iddiayı ve Kasparov'un yeniden maç önerisini reddederek Deep Blue projesini sona erdirdi. Bu durumda makineye bir insan müdahalesi var mı, yok mu? Satranç hayat gibidir de hayat tam olarak satranç gibi değildir bence. Kusura bakma Benjamin Franklin. Eğer öyleyse bile birilerine ya da makinelere karşı oynamıyoruz. Belki de ölümle satranç oynuyoruz. Ingmar Bergman'ın klasik filmi 7. Mühür'deki gibi. Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov.
Du spelar ju schack, inte sant? Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag dig matt, friar du mig. Hayatı bir satranç olarak, bir savaş olarak görmüyorum. Barış olarak görüyorum. Tek amacımız kazanmak olmamalı. Bizim kazanabilmemiz için başka birileri kaybetmek zorunda kalmamalı. Bakmayın siz buraların böyle bembeyaz olduğuna. Gerçek hayat satranç tahtasındaki gibi sadece siyah ve beyazlardan ibaret değil. Aralarda gri'nin yüzlerce, binlerce tonu var. Ama yine de bir oyun. Dünya hayatı bir oyundan, bir eğlenceden başka bir şey değil. Ama satrançtan çok daha karmaşık bir oyun. Ölümle oynanan bir oyun. Şah, mat.